Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Oras ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dorang tapuka parminggota di manogoton. Taparade marohata artangyang mahita di bagasa rohat tabi. Amen. Tapuji Tuhata, maredehita buku ede 15 ayat sada opat doho pitu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen.
Say mangaranapi do mataku do pa akadolok, sia dia do ulaning ro pangurupiot tuau, sian Jehova sito palangit do tanoon sambing ro pangurupion ianggo tuau. Dang tagamon loason na tarsuladit patmu, dang tagamon no mata si jagaho. Say jagaon ni Jehova doho sian nasa parmaraan, say jagaon na do tondim, say jagaon ni Jehova doho lahoruar doho lahobongot, olak nion rodi saleleng ni leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, alea manami na dibuan wagijang, dibahekodo anak haholongan ni roham, tutoru ni patik, asa dipalua kana ginonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaoni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jauh balas tiroha saleleng olumi, imana ruruan dinasana uli, ai di sario Jesus sudina ringuti, halasun menunggu di Jesus Tuhan di. Jauh Bapa dungani dina poseai, di mana petunun nasi dalanani, asa marolok-olok odi ujunai, di mana dudunganmu doai langsung boti. Tatangi homa pati ni debata di mingguta dung tahun baru manogoton, imana dienet sian pati parjolo sahatu patik paupaton. Pati parjolo audo Jehova debatam ninna debatata, dang jadi maraku pau bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi gano onmu, jaladang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabi si sombaon, manang sioluan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogot, akan marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot tamu ma pabadiao nari minggui, dinaono mari maulahamu nasa si ulaumu, alayang go ari papi tuhoni, ari paradianan ni Jehova dewatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mengebati hutam, ay di naono mari do ditoppa di bata, langit do hotano,
dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahini do bahen na di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai, di sima sahatna, atong rak mangidogogo mahitalaho mangulaho pati nai, ale Tuhan di sai pargugu imahami, mangulaho na hobar tu patikmi, amen. Tatopoti madosata nagodangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibuan wagijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan mangarsak kod dosa nami. Sai sahapi matubagasa roha nami, hasesaan ni dosa nami i. Lehon ma tuhami tondim na badiai, asa unang ganggu roha nami, diasi ni roham. Alai asa hot roha nami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa doho roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pelean na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala pardingkan basa do jahuba. Labat tarimas jala parasi roha gudang. Dang dibahet tuhita hobar tu aka dosata. Jala dang dibalos so tuhita hobar tu aka haja hotota. Songonasi ni roha ni ama-amamida aka anakna. Asini rohani jahuba diaka na makabiari ibana. Hasangapon madi dibatana di gijang. Amen. Olu
Hatani di bata nagabe turpu epistel di mingguta dung tahun baru manuguton. Imana di henet sian pasalmen 147 ayat 12 sahatu ayat 20. Tajahama marsika soreng. Puji ma Jahuba ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ay iba na patugo akarasang di pargubanganmu, iba na mamaso-maso aka anakmu di parsitongananmi. Iba na mabayan marhademahon parbaluhammu. Di pamahap doho eme na marmiak. Iba na manongos baga-baga na tunoon, masay doras marlujong hatanay. Iba na mga leho abolas, songon iput ni biru-biru. Di saburhon do nambur, songon sirabun. Iba na maninggak kon abulas na martanggo-tanggo, tungi si mamanahan jongjong maradokpon ngalina. Iba na manongos hatana, gabi malala akay, di paborhat angin na mabaor ma akaaek. Iba na mamaritahon hatana tu si Jacob, akapatik na dohot uhum na tu Israel. Dangdung di bayes songoni, iyanggo tumanangise bangso parbegu. Jaladang di boto na sida, aka uhum na. Haleluya. Disima sahat na, martua doakan na tumangihon hatani di bata, jala naupeopsa. Amen. Kahatidako mahaporsyaw tayo songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaw di sandok portibion ra mahitamadok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu na so hatudusan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siyan tondi parbadia, andorang naso habubuan. Ido tuwata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuwa tubanu atoru dung gitanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahudul tu siyamun di debata Jahuba, amanay parguguna so hatudusani, di simay bana pay mamula sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sa dahuria na badia, uria hatopan ni halak Kristen nakka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai madok, mula mangulu do sugot daging ni halak ng mate,
dohot di hanguluan nasora suda. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun di hari Minggu tanggal 4 Januari 2026. Pandidion Nabadiah Minggu tanggal 10 Januari 2026 di Patupa Huriata do Pandidion Nabadiah tidak dana. Ruas nanaing mambuan anak konna menjalo Pandidion Nabadiah asaro mendaftar huhuk marguru di hari Jumat tanggal 4 Januari 2026 pukul 16.30 WIB di gereja Jala di Buama surat pengantar sian situawik kartu keluarga gereja dohot fotokopi akte kelahiran nidak dana. Bantuan bencana alam Sumatera tahap paduahon. Tapatupa do musai papunguhom bantuan tu tahap paduahon nani koordinir Pandita Tumpal Sitio STH, dohot Ketua Dewan Diakonia Sintua Bitner Siagian. Dana tapapungu di tahap paduahonon, lau tapasahat langsung tu akan paling terdampak di daerah Tapanuli Tengah, Jala Adong do survei tu si. Tu bantuan tahap paduahonon akar ruas ni Huriata, boido mentransfer tu rekening Huria HKBP Rawamangun, melalui Bank Mandiri, manang di Pasahat tu kantor sekretariat ni Huriata melalui Bendahara Huria HKBP Rawamangun. Bantuan pakaian layak pakai dohot barang na asing nunga tutup. Open House HKBP. Hari Senin tanggal 5 Januari 2026 di Patupa do Open House Eporus HKBP di PA Raja Tarutung. Jala Pandita Resort HKBP Rawamangun, Pandita Manapar M Panjaitan, mandohoti open house. Ibadah sekolah minggu. Permingguan sekolah minggu boi mata jaha di Harotas Tikting. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagas oma Vincentius Haryanto Liputra Gurning, ruas ni HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading, anak ni Amata Johannes Baptisa Nahinan, tubuh ni Inata Brigita Meliana, dohot Orwana, Cindy Herti Boru Sirait, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Pisangan Gading Raya, boru ni Amata William Desirait, tubuh ni Inata Rusmiani Boru Marpaung. Pamasu-masuon hari Jumat tanggal 16 Januari 2026, pukul siawib di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhata mana masu-masu nasida gabi parsarepion nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi di jolo ni tuhata. Namonding. Nah di hari Jumat tanggal 2 Januari 2026, nunga jumolo monding sahala ama parasian basar hatoguan Silaen, umur 58 tahun, hina baluhon ni Inata Agustina Boru Pardede, alamat Jalan Kebon Kelapa Tinggi RT Saderwe Walu nomor 37 Utan Kayu Selatan, Matraman Jakarta Timur, Sianwik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuudean Sadarion di hari Minggu 4 Januari 2026 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatama nama ngaleon gogo dok pangapulion di keluarga Natina Dikon. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Tikting nong pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu di Batama aka berita masa doho ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di Guarna. Songoni Tikting di Huriata Minggu Sadarion.
tapasonang marohata martangiang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuaman namin na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Dialah alaud pe minggu pertama di tahun 2020 nomon. Kami sudah parhalado ni huriata pasato tuhita selamat tahun baru madihita sudah. Di hamuaman nami na nami hatan debatan na mamakulingi hita di bagasan mingguta sedarion. Ima natar surat di Evangelium Yohanes bidusada mamukamai sian ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Evangelium Yohanes bidusada ayat 10 rodi ayat 10 pitu amanginang tapahitiu ma di bagasan rohat tabi. Di portibion hiaddo ibana jalan marhite sian ibana do menjadi portibion. Hape dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot nadi banahian. Gabedang dijakon akan nadi banai ibana. Alai manang piga nama jakon ibana. Tusido dilehon huaso. Asagabe anak ni debatana sida. Akan naporsea di guarna. Ima aka naso tubuh sian mudar. Manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni bawa. Tung sian debatado. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi wida hami mahasangapon na ima hasangapon ni anak sasada na sian amai. Go asini roha dohot hasitongan. Di hati dakon si Yohanes do ibana ay ninnama. Oddo ibana nahudoki. Naro sian pudiku, jumolo do ibana adong asa ahu, ay parjolo hiaddo ibana. Ay sian hamoraon na do saluhut hita majalo. Ima asini roha naso marnamotok. Ay marhite sian si Musa do dilehon anggopatiki. Alai hinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasitongan. Ima sahatna. Dihamu amanami na namin ang dihita saluhut na sudido halak di bagasan nguluna apalagi molo di bongot ibana di sada taon na baru say didokdo tung macay belgado asini roha debata. Semua orang ketika dia memasuki tahun yang baru di dalam kehidupannya selalu memberikan kesaksian begitu besar kasih karunia Tuhan. Begitu besar anugerah Tuhan dalam kehidupanku yang telah menghantarkan kepada tahun yang baru. Belgado asini roha debata. Semangat do jolma. Ido ubenna molo lauman alpuhot tahun baru. Tahun naliling mendapat tahun na baru. Isara tanggal-tanggal 30 sada. Songoni matorop na halak. Lewat tanggal sada. Besongoni ma.
Au sugari tanggal 31 ondang dapo tak kudula kita teh. Alai molo ala saunari la murup di kursi boido. Manoktong do saitadok tunggodang asini rohani debata. Apakah kita tetap mengatakan begitu besar kasih karunia Tuhan dalam hidupku? Atau hanya ketika dihantarkan saja begitu masuk ke tahun yang baru, closing, tutup pintu. Kembali kepada habit yang lama. Firman Tuhan saat ini mengajak kita. Asa di bagasan nguluta, naing ma toktong tatadda debata. Tadda ma debata di bagasan ngulum. Puasa di doksi Yohanes di ayat 10 roh di ayat 10 sada. Yodol ho tadda ma debata. Perlu kita pertanyakan dalam hidup kita, apakah kita benar-benar mengenal Allah dalam hidup kita? Orang yang mengenal Tuhan bukan hanya mengenal salib saja. Orang yang mengenal Tuhan tidak cukup hanya mendengar firman saja. Halak nama nada debata ikon nama ngulu di bagasan debata isadiri ibana. Ala naparjolo utinggil do colma manada portibi sian manada debata. Tapola dawa manginang. Mana lebih peka kita mengenal dunia ini dengan mengenal Allah. Mana lebih dalam hidup kita lebih mencari dunia ini daripada mencari Allah. Holan hihi siap purungan. Torop dohala tapi tormarlopit tangan ibana. Alai ahadu dibuka. Handphone. Ahadu namasa di portivi. Kalau dapat manugut ni hari. Dada persobau dilului. Alayah do. Siobasan manugut. Apalagi mulu terlebat ibana dungo. Las ditarik kodo bibeli. Peak-peak di podomanda. Kita lebih peka kepada dunia daripada kepada Tuhan. Oleh karena itu, kita diajak untuk mengenal Allah. Di Portibio Chiado ibana, jalan maritesian ibana do majadi Portibion, hapedang ditadda Portibion ibana, narodo ibana manopot na di ibana hian, gabe dang dijakon akan dibanai ibana. Yesus Kristus yang menjadi keselamatan kita. Dia ada sebelum dunia ada. Dia memanggil kita. Dia memperkenalkan keselamatan kepada kita. Di patadaw ni bana doha luau ni. Boha, tinggil do hita, ni patudus mau namang inang, songon sada jabu, ra molo songono manugut-nugut di huta, tabu do molo ro udan, jono dia do tabu hudul-hudul, jono tataring. Jadi adung dosa ada jabu.
adong mata taring di jabui. Saigor ma api. Dunggor api totulas ma ruangani. Songoni ma porna udan. Adong masada duhur rotu jabui. Saya manilik dui bana siya kacai. Ipa jono adu rumah tu jendela manang kacai. Waduh cara nasabui masuk kau. Ido di bagasan rohani ad-duhuri. Asa las ibana. Asa bui mangulu ibana. Jadi Roma sada ama ibereng ma asiroha mamereng ad-duhurun. Marsakap maibana yang membuka jendelaun asa masuk ad-duhuri. Alai begitu dibuka jendelaun habang ma ad-duhurun. Bah, itu tuh mamuse. Aduh nah bangun, tutu matonu maibana. Roh muse itu jendelai. Saya menatap mak. Roh mamatai. Dibuka mamuse jendelai. Asa bui masuk. Alai songoni dibuka. Marua, habang muse. Duka bak songoni ahmad di bagasar rohani amat taun. Au suga ribu yau gabe songon ad-duhuri. Pabuau kudo dang lahu mangago au. Alai mabuka jendelaun asabui do hobongot. Alai ala jol maro tang diatusi ad-duhuri sakap ni jol maon. Begitu dibuka, habang iba na mabiar. Songoni nang haluaun di bagasan goluta. Kadangkala kita mempertanyakan kenapa Tuhan mau menjadi manusia dalam kehidupan kita. Kenapa Allah mau mengutus anaknya menjadi keselamatan dalam hidup kita. Oto mai. Basa ulu ibana sumiahon hosana. Ape sakap ni debata. Patu pahon haluaun. Ido amanginang di jauh. Tadama debata di bagasan ngolum. Kenal Allah dalam hidupmu. Maka ketika kamu mengenal Allah dalam hidupmu. Engkau akan hidup di dalam Dia dan Dia tinggal di dalam engkau. Dapat dua di Papua si Johannes do. Akka nama nada ibana dohot nama jakon ibana dapotan huaso. Di ayat 12 di do. Alai manang piga nama jakon ibana. Amanginang memang tutudo marbarita nguluon. Tutudo naung roh Kristus. Tutudo naung dipatupa haluaun di bagasan Kristus Yesus. Alai daksude hape jolma na ulu majakon Kristusi. Alai adong dohalak nama jakon Kristus. Hitamai nama jakon Kristus. Nama nada Kristus totu tinggil masih pareonna go dame maibana. Nama jakon Kristus totu dibohali debatado ibana. Adong huaso di debata di bagasan ngoluna. Hidup yang menerima Kristus, maka Kristus itu akan membekali hidupnya. Dibohali hita dibonani tahunon. Marite dia. Dibohali hita. Marite huaso ni debata.
marhite todi parbadia, marhite pencurahan hikmat Tuhan. Lamar bisuk, lamar gogo, akan porsea di ibana. Oleh karena itu, dalam hidup kita akan mengakui bahwa jalan hidup kita dapat kita lalui bukan karena kuat kuasa kita, tapi semata-mata hanya Tuhan yang memampukan kita. Molo tukpe nunga tabulus tahun 2025 jala di pabungot tita tu tahun 2020 nomor laho madalani tahun 2020 nomor namanginang parbue ni siya nama jakko di bana do idaw tadi si dang gugut tadang malot tadang habis tarata alai tadama ibana. Waduh tadda ibana o mana patuluhon. Kristus gabe jolma jakon maibana. Ayat 14 jelas sekali dikatakan. Bahwa Kristus yang adalah anak Allah bukan berdasarkan konsep pemikiranmu dia datang. Tetapi berdasarkan kasih karunia dia datang. Kristus yang adalah anak Allah, sambut dia dalam hidupmu. Waduh majakun Kristus. Tentu halat nama jakun Kristus. Na patu pahon inganan Kristusi di bagasan nguluna. Membuat tempat, membuat ruang bagi Kristus dalam hidupnya. Jangan hanya membuat ruang atau tempat untuk dunia ini di dalam kehidupan kita. Ketika kita membuat tempat bagi Kristus, maka kita akan tahu siapa dia. Sarupa mai amanginang. Di sada tiki adong ma konser ni sada hala par gitar. Jadi namar gitaron ibana patupa ma konser songoni manecis ni bajuna. Bagakian. Itempel hom ma poster balga. Sianu naing konser inna. Sudi halak merluba-luba marhua naing manoton. Harga tiket na sumalin. Paling murah 200-250. Itu kelas ekonomi yang paling bawah. 1 kilo dapat nibana 1 M. Sian konseri. Alai holang tuluari Roma pargitaron. Iga tiba na babajuna. Gabi baju na biasa-biasa. Baju songon pengamen. Marede maibana di pinggir laho masuk tu stasiun kereta. Ahado na masa manginang. Molo nakin satokin madapot ton 1 M. O madapot to 100.000 holan gatibe judo ibana. Songon gembel maibana. Madapot to 100.000 pe maul. Hape jolmana itu sido. Gitarna itu sido. Na di maito di bana itu sido. Alaha. Ala na parjolo mindset ni jolma memandang
parmusikon, wah, parede na jeges, abit na jeges, ias, malomar musik, sesuai dohot mindset ni jolma. Alai begitu ganti pakaian ibana, musik na dimaiton ibana sarupa, alai ala sojegis penampilan na merua. Tapola dong halap mabigi, tapola dong kalap manubang. Begitu juga dengan pemahaman pada ayat 14 ini. Yesus yang lahir itu tidak sesuai dengan konsep pikiran manusia, sehingga tidak sedikit manusia yang menolak dia. Karena tidak sesuai dengan mindset kita, tidak sedikit orang menjadi si Thomas tidak percaya akan keselamatan dalam Kristus Yesus. Tidak sedikit orang menolak Yesus. Tidak sedikit orang yang ingkar daripada Yesus. Molo manaili hita tu tahun 2025 naung salpu. Bohado hasati auta tu Kristusi. Hot dobe. Atong Kristus na gabi jolmai jakom mai bana dan berdasarkan kehendak manang pikiranmu ibana. Kristus bukanlah sebagai pemenuh kebutuhan kita sehingga bisa kita setel-setel dia. Alai sakap ni debata sabing dui namang leho basa-basa na tuhita. Napaupaton ijaudo asa ganup na porsea gabi si tidangi Kristus songon si Johannes na makatidakot taringot tu hadirion ni Kristus amang inang ijaudo hita di bona ni taonon bohado gabi si tidangi saurdok maon dohot pangodolan tahun di Huriah HKBP. 2 tahun di Huriah HKBP nuai. Ima pangajarion hapurseaon di tonga-tonga ni keluarga. Pangajarion hapurseaon di tonga-tonga ni keluarga. 2 tahun Huriah tanuai. Pangajarion hapurseaon di tonga-tonga ni keluarga. Molo didok pangajarion hapurseaon di tonga-tonga ni keluarga, ada apa dengan keluarga kita rupanya? Aduh namasa. Bahasa ikut dia diodol pangajarion hapurseaon. Songon naparjuluido. Atik maon nuaing jol maon tinggil tu portibi, tinggil tu akan namang gosip, tinggil tu akan ulau-ulau naso panguluhot toldina. Atik maon ngulut tahun dilalapi portibi. Kita diajak untuk bagaimana bersaksi di tengah-tengah keluarga dengan mendidik keluarga kita, mengajari keluarga kita. Membimbing mereka untuk lebih mengenal Kristus lagi di tahun 2026 ini. Ai gudangdo naung mago pangajarion hapurseaon di tonga-tonga ni keluarga. Gudangdo naung moru pangajarion hapurseaon. Istilahnya dangadong be. Makan bersama antara orang tua dengan anak. 3% manarap martangi yang natoras tu yanakon na.
3% manarap natoras paimahon yanakon na jolo marlopit tangan asa modom. Dah holan na mabiyar do hita moro tarlabat yanakot tamulak. Moro tarlabat burut tamulak holat telepon. Saya do, nak kalau kau nanti telat pulang ingat kunci pagar. Kunci pintu. Tak kaya dok, pahato mulak asa martangiak kita dijabu. Alai pagar do ta ingot. Pitu do ta ingot. Partodionna dak ta ingot. Dung masa mana masa di bagasan nguluna di pardonganonna. Sega ibana mengangguk bobar hita. Hati-hati dalam hidup kita. Disinilah kita diajak amanginang di awal tahun ini. Ajarkan iman percaya kepada anak-anakmu sebagai kesaksianmu yang pertama. Kesaksianmu akan Kristus Yesus ima pangajariommu na parjolo tu yanakommu. Dungi didok na parpudi di hatan debata. Hamoraun ni debatado jabbar niaka na porsea. Ido didok siya naik 16 ro dia 10 pitu. Aisian hamoraun na do saluhut hita majalo. Ima asini roha naso marnamotok. Amanginang di jodoh hita di ayat 16 ro ayat 10 piti. Majalo hamoraun ni debata. Dia mah hamoraun ni debata. Hamoraun ni debata dang nataba sinamut. Dang nataba hamoraun perdagingon manang nasing. Arta ni portibion. Alai hot haluauni tapeok. Ketika kita dihantarkan dalam tahun 2026 ini, kita masih tetap setia di dalam Dia. Itu adalah kekayaan. Ketika keselamatan itu masih tetap dalam hidup kita. Atong taingok ma amang inang. Manoktong mahita di bagasa tahun 2020 nomon. Manada debata. Tada ma debata di bagasan ngulum. Ajar honi tu yanakomu. Asa unang. Utinggil libana. Manada portibi. Sian manada suara ni debata. Asa umpekai bana manada debata. Sia manada bohini portibion. Bahin mangulum gabisi tidangi marhiti pangajarion di tonga-tonga ni keluarga. Ingot ma daputan hamurau do ngulum molo mangulu di bagasan ibana. Jala ibana di bagasan ngolum. Selamat menjalani tahun nai baru mahita. Tuhan ma mangaramoti ganup laka ningoluta. Di bagasan panadaon natugu marhite anaki. Amin martangnya kita. Ali jahuba dibata perdenggan basa. Mauliati gudang maali Tuhan. Di bagasa manuguton di jauho hami asamanadahu hami. Asalam tigil hami mabigi suaram. Tinggil hami mangida
haluaun naung pinaradem. Huboto hamido sakap haluaun na pinatu pami. Dada sian malo nami, dada sian gugu nami, ala itu ngasini rohamdo. Atau ngajari hami, maka tidak koni. Mengajar honi di tonga-tonga ni keluarga nami. Asa dapotan haluaun, dapotan huaso parterdion keluarga nami do ngulu nami. Pasu-pasu mahami, mamulus partikian di tahun 2020 nomon. Holan mangasaho koma ngulu nami. Ubah kami saluhu panggulumiton ninggolu nami. Molo wadopi kami akahamaolon tantangan pergumulan. Posdoroha nami hodo nama leon gogo. Hodo nama nukoli. Molo peak di bagasa persahiton. Asiroham. Surdukot tanganmu nabadi mga leon haisaron. Oma Tuhan, na mga lehon hamamalum tuaka nahuhahulungi hami. Tarumobi na peak di rumah sakit, manang di bagas nasida, manang narap do taminuay. Persea do hami, dia kana dinggan patupaumu di bagasan nguluni keluarga nami na di bagasa parsahito. Tarumobi nyonya pangaribuan boru si hobing. Saud silalahi tabus utapea. Cipapahan. Nyonya sianturi boru si hotang. Briel husianturi. Nyonya tambunan boru pasaribu. Nyonya siburian boru tabarat. Parulian rumah horbo. Nyonya sinaga duma boru tagalung. Badu sitorus. Oliver natama si mamora. Nyonya sintua HR semangusong boru siahan. Nyonya siburian boru tabarat. Nyonya utapea boru sinurat. Amang sintua BP siregar. Nyonya sinaga boru simbolon. Rumintang boru tasoid. Matthew manurung. Las Maria boru panjaitan. Nyonya tobing boru manik. Sorta pangihutan si hotang. Enang sintua evangelis nyonya te pasaribu boru sianipar. Amang tepe si manjuntak. Nyonya siregar boru papahan. Hotman o pangaribuan. Enang sintua ramen boru si marmata. Hasudungan hutahayal. Nyonya tambunan boru tagaul. Amang KM si hombing. Nyonya silalahi boru samosir. Nyonya Sarli boru samosir. Pantunu tabarat. Robin naik pasaribu. Balojong pangaribuan. Nyonya Baster manurung boru aruan. Nyonya JM siahan boru pardede. Sintua SP hutasoid. Debata pardengkan bahasa sini roham sabing do Tuhan. Na di palung mioko di bagasan ngulu nami. Boy tari parham itu tahun naik baru. Atong di bagasan tahun naik baruon pahisar mapa malu maka nahuhahulong hami napea di rumah sakit. Di bagas manang rap dotami. Jama urasi mana sida. Nang dia kapakobasion di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu masudi ali Tuhan. Tarlumobi dia kana masa di bona pasogit. Bencana alam asima roham. Ho mana manukoli nasida makirim hot dopakko. Ditadda nasida debata para siroha. Naso mana dikon ngolu nasida na di bagasan paru kilon. Tuho mau pasata mi huriam HKBP hatopan. Pasu-pasu ma. Nang huriam HKBP Romangun. Sude parhaladu urasi ma Tuhan. Pasu-pasu ma panggonggomi negara nami. Homa Tuhan na mangalihon habisuhon.
asa marbisuk marhite haputusan nasida. Sahat tuhoma daging do to dinami, mangasahun Kristus Yesus martangya kami. Amin. Mari demahita sian onom 110 sia huhu papungu pilihan. Radi mahita jongjong salut. Kabasa mabiliata tuadu pandebata tapa uduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami nerbana gijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon nadinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na lehon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu mai jara ramoti. Asahu parhaseak kami peleanon. Pati bulhon narajaonmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marhanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Sali amanamina di bana gijang sai pinarbadi amagoarmu. Sai ro maharajaunmu. Sai saud malomoni roham di bana tongon songona di bana gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sai sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan amar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata mulak mamu di bagasan dame dohot las niroha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur romadamena tu todim. Amin. Siko